Hi guys, ngolu attar kol gída gala camera ambi haptung gadung. Market do pingen dalu apu langkanyi okokom raiji. Video skip mapénna patu dulang. Hala lamba dé kato. Ili building a urun. Gípingen langkanyi. Hangonyi galo dé kato. Besi bunga muya ma baru aja ko udo yarak. Khali si bati hai. Kato building a sariphale. Building hi building hai aur. Besi kamang hai bhai. Kolong nige. Oh, yahan se belong hoga hum. Dekho. So, onyi gíla gídak bonna, hello, building kangkito kangkan kangkan. Baki gípingen langkanyi ko bonna. Tu building enggak apa. Bag attar dung kato, okom lain, okom lain. Wow, moja. Bag attar dung kato, okom lain, okom lain. Wow, moja. Gípíto bonna attar lalu. Attar. Édé ngoluk attar débo kato. So ngolu attar langaptobo, upak gílenyikubo. Dapat apa langaptobo. Hango dapo na bomdakku. Ngolu supak gídakkubo, édé anupé building mosa dung, building mane two step ko iyepé, okko yang kinma. Édé gípínyéku popcorn ajuk doldung ko. Okko édé attarém layi boldung, tani ekjon ko.